Lebitso la ka ke Mateboho Makara. I'm the SME and Growth Manager, FNB Lesotho. Mosebetsi wa ka ke ho odisa le ho alosa dikgwebo tse nyane le tse mahareng. Re le FNB Lesotho re motlotlo ho le tsebisa ka Switch and Save campaign ya rona yeo ka yona re reng le monyetleng wa ho thola cashback. O thola cashback jwang? Ha o bula account ya hao o boela o e hokahanya le investment account yeo re bitsang e flexi fixed account, o boela o sebedisa marangrang a ona e ka ba online banking kapa FNB app, o ka ba monyetleng wa ho thola cashback eo. Molemo wa ba le business account ke ofe? Molemo wa ba le business account ke hore o le mohwebi o e be monyetleng wa ho bona tjhelete e tswang le e kenang ka hara kgwebo ya hao. O mong ke hore o ntso o sebedisa marangrang a rona a FNB ho e ba bonolo hore o patale basebetsi kapa thepa e kenang kapa e tswang e ka ba ka hare kapa ka ntle ho naha. Kgwebo e nang le business account e na le boleng bo phethahetseng, mme ka boleng bo o ba monyetleng wa hore o ka thola dithuso tsohle tseo mohwebi a ka di labalabelang. Melemo ya flexi fixed account ke hore kgwedi le kgwedi o itholle tswala ka ntle ho ditjeo tsa letho, o be monyetleng wa hore o nno tshele kgwedi le kgwedi jwalo ka ha e le letsete. Re boetse re re o sebedise marangrang a hao re ntse re amatahanya le yona flexi fixed account. Molemo o mong hape wa flexi fixed ke hore re rwalla le sa sele. Ha re tjho tjena re re ka flexi fixed account re beha tjhelete hore mohla mathata a hlahang re be re dutse re le malala a laotswe re tseba hore na re balehela kae. Molemo wa marangrang ke ofeng? Ke hore o monyetleng wa ho sheba se etsahalang ka hara account o le hohle mo o leng teng, neng kapa neng, kae kapa kae, ka ditjeo tse tlase ebile o qobile di-line dibankeng. Switch and Save campaign e qadile ka la 17 April 2023 mme e tla fela 17 July 2023. Kgwebo e nang le boitsebiso bo phethahetseng e ka etela lekala le haufi la FNB ho ya bula account. Bula business account le banka eo tsotellang, banka e tsotellang kgwebo ya hao. FNB Lesotho, banka ya marangrang, banka ya diphetoho, banka e tsotellang kgwebo ya Basotho.